ndiko ndiga kuvyerekeranye na community turimwo nasanze ahanini ya kubera tugomba gusubiza amaso inyuma tukaraba aba bantu babiri. Nasanze ari ibintu bikomeye, ndavuga nti mbe ko mbona abantu menga barihebuye, twokora iki kugira ngo tugire icizere ko nibuca uwo mugambi w'Uburundi byo terambere riri hagati y'iyo myaka gushika muri 2060. Ndavuga nti mbe nka jewe nzobangana gute? Niho rero naciye mbwira umwana nti ehe rero mwana, ico mbona kuko ari ibintu bisiga ubwenge, inguzo mperekeze tujanye rero kibondo ico twokora, kuko nta mahera dufise twovuga ngo twoterera kugira ngo igihugu kizamuke, bamwe tuzoshike mu zabukuru carazamutse. Ndavuga nti kubera mugabo twemera Imana, tukaba tuzi yuko Imana ishobora gukora ibintu birengeye ubwenge bw'umuntu, ni ngo tugende uzohagurutsa abantu bahaguruke bafatana amaboko dusenga Imana, kuko Imana yumva abana bato. Yavuze ati no muri Bibiliya bavuze bati mumere nk'abana bato, kuko abana bato burya abana bato bagira imitima yoroshe. Natwe muri kano kanya tugomba kugira imitima yoroshe. Umuntu aba rero muhaguruke kugira ngo uno mwana amere nk'uduzijwe ku Mana. Okay, right now we about to pray for the unity for Burundi. So like I'm representing the youth and I want to pray for Burundi and pray that it becomes united and for love. Amen. All right. Father, in the name of Jesus, I just thank you for this wonderful time that you have inside of your presence. God, I thank you for the opportunity to just pray that unity shall just prevail in Burundi. Father God, in a time where things were discombobulated, and Lord God, I thank you that love prevails. God, I thank you that you will send your love in times of need, Lord God. I thank you that you continue to shower us with your love and protect us. God, I thank you that you will continue to give us wisdom, give us guidance in time of need. God, I thank you that continuing the years that are before us, Lord God, I thank you that you go before us and you go before our other people that are here, God, in the Burundian community. God, I thank you that you continue to strengthen us and guide us. I pray that you will give us wisdom continuing on in these days that you have told us to guard each other. God, we thank you that you continue to love us and love shall prevail in the Burundian community. In Jesus' name, amen. Hariho ingingo nyinshi tugomba guhindura, ingendo zimwe zibishe ziteye n'isoni. Tugomba guhaguruka tukabanza tukagira urukundo rutagira agahemo, hanyuma tugakora ibikorwa akaba ari byo bivuga, tukagabanya amajambo tugashira ibikorwa bigaragara, apana amajambo menshi tuvuga amajambo make twerekana ibikorwa. Ati ibyo bikorwa muzovyerekana gute? Twebwe hano muri diaspora turi hanze ibikorwa tuzovyerekana na cyane mu gihe dushobora kwicara hamwe tukayaga ibyo tudashobora kumvikana ko tukabitorera inyishu. Niyo twamara gushobora kwicara hamwe tugatorera inyishu ibyo tutumvikana ko cyangwa tutanabitoreye inyishu, naho nyene tukabandanya kugira ngo dutorere ingendo imwe ihumuriza benshi, kandi tumenyeshe abana twavyaye igihugu, binashobose tubigisha ururimi. Nzohera kubi wanje kuko nta rurimi bavuga. Hanyuma tumaze gukundisha igihugu cacu ugwaruka, jewe nibaza yuko aho tuzoba turiko turakora twerekeza iryo terambere ryo mu bihumbi 2060. Hanyuma turazi yuko hari byinshi byagiye
birigaragaza mu nyuma y'uko aba bashinga ntahe babiri baryamiye ukuboko kw'abagabo. Abarundi bagiye basitarana ko utunenge twagiye twerekana abarundi bari gito twagiye twibonekeza cyane, ariko none tugume twivayanga mu rushanga oyaye. Ubu hageze aho tuzanzamuka, ahubwo tukavuga tuti incungu zaratwiguze, kandi tukerekana yuko ico biguze kiboneka kigaragara. Twige kwicara hamwe, tubabariranire, dusabane imbabazi, hanyuma turabe akazoza k'igihugu n'abatuvutse, kuko birateye isoni kandi biranagaragara yuko n'umuzungu ari nawe kavantara, ari nawe yari yaje kwiganzira igihugu, uno munsi akibona tukiri mu njyane. Turiteza isoni. Tugomba rero kuva muri izo ngendo zo kubandanya tujyana kugira ngo turabe ko dushika ku ntambwe iri imbere. Nanone kuko umwirabure yavuye mu bihugu vya Afrika za hano mu bazungu, none haraza yirira ivyo abazungu bamaze gutegekanya ngaha, ariko gusubira inyuma guteza imbere ibihugu vyabo bikatubana umururazi. Kubera iki? Burya umutwe umwe ntiwigira inama. Rero muri make jewe ico nshingiye ko kuri uyu munsi nuko twoba umwe, tukarengera ibidutandukanya, amoko, intara, byose tukicara hamwe, tugasubiza umutima umwe, hanyuma tugasubira iwacu, tugateza imbere igihugu. Mugabo ntituzogiteza imbere mu gihe tudashobora kwicara ngo tuvuge rumwe, ngo twicare hamwe. Murakoze.